Wa adillatuha, daliilaaji muuɗum ma yali. Qala ta'ala, Allah ɓaŋiiɗo wi: Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ayyuha alladhina amanu, ya onon nuɗɗinɓe, ittaqullah, ndeente luutugo Allah, kule Allah. Wal tanzur nafsun, nafsu fuu raara, ma qaddamat li ghadin, ko ngu handinani jango darngal. Wattaqullah, kule Allah, ndeente luutugo Allah. Inna Allah, annde Allah, khabirun, kumpitiiɗo, bima ta'maluna, ko kuuwoton. Suratul Hashr, aya 18. Fa qawluhu ta'ala, konngol Allah ɓaŋiiɗo, wal tanzur nafsun, nafsu raara, huwa amrun bil muhasabati lin nafsi. Ɗo ɗum umroore be horsitaago nafsu, ala ma qaddamat, dow ko ngu handinani, li ghadihal muntazar, jango maagu deeneteeɗo. Wa qala ta'ala, Allah ɓaŋiiɗo wi: Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wa tubu ila Allah, co'ite her Allah, jami'an, on fuu fuu, ayyuhal mu'minuna, onon nuɗɗinɓe, la'allakum tuflihuna, ngam tinon. Suratul Nur, aya 31. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam: Inni atubu ila Allahi wa astaghfiruhu fil yawmi 100 marra. Min o miɗo tuubana Allah, miɗo farkitina mo haa nyaloomaare cilaɗe 100. Wa qala Umaru radiyallahu anhu. Umaru wi: Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Korsite nafsuuji mooɗon daga yeeso no on korsite. Wa kana radiyallahu anhu, Umar laatake, Allah yerdo mo, idha janna alayhi al-laylu yadribu qadamayhi bid-dirra. To ni jemma nyiɓɓi dow maako, o fiya kosɗe maako be sawru. Wa yaqulu li nafsi, o wi'a nafsu maako: Madha amilti al-yawm? An nafsu, ko kuuɗa hande? Wa Abu Talhata radiyallahu anhu lamma shaghalathu hadiqatuhu an salatihi kharaja minha sadaqatan lillahi ta'ala. Abu Talha radiyallahu anhu, nde ngesa maako suklino mo, accini juulgo wakkati o juulanno, ngesa man kam fuu fuu o wurti haa maaka sadaka ngam Allah ɓaŋiiɗo. Falam yakun hadha minhu illa muhasabatan li nafsi. Ɗum ɗo walaa ko laati her maako ni ko ena ɗum horositaaki nafsu maako, wa itaban laha wa ta'diban, e feluki nafsu man e ne'uki ngu. Hukiya anil Ahnaf ibn Qaisin annahu kana yaji'u ila al-misbahi fayada'u usbu'ahu fi hatta yahissa binnar. Yembaama, Ahnaf ibn Qaisin o laati o ɗo wara haa pittirla. O hoosa hoondu maako, o resa dow pittirla go haa o maata nguli yiite. Summa yaqulu li nafsi, hooti o wi'a nafsu maako: Ya Hunayfu, ma hamalaka ala ma sana'ta yawma kaza? Hey, Hanafiyel, ko esti ma dow ko a huuwi nyaloomaare kaza ɗo? Ma hamalaka ala ma sana'ta yawma kaza? Ko efti ma dow ko a huuwi nyaloomaare kaza? Wa hukiya anna ahada salihina kana ghaziyan fa kasafat lahu imra'atun fa nazara ilayha fa rafa'a yadahu wa latama aynahu fa faqa'aha. Fillaama goɗɗo saalihiijo, o ɗonno haa konu. Sey debbo feere huncani mo ni, o raari debbo go. Sey o ɓaŋti junngo maako, o fiyi yiitere maako, o fusi nde. Wa qala, o wi'ata yiitere: Innaki la lahazatun ila ma yadurru. An o yiitere a ɗuuɗa leppitaakiijo heedi ko torrete. Wa marra ba'duhum bi ghurfa, yoga maɓɓe yaali suudu. Fa qala, o wi: Mata buniyat hazihil ghurfa? Nde suudu ndu bo maha? Summa aqbala ala nafsi, hooti o huusitake dow nafsu maako. Fa qala, o wi: Tas'alini amma la ya'niki, la u'aqibannaki bi sawmi sanatin, fa samaha. O wi nafsu, a ɗo ƴama yam haa huunde ko raaranaay ma na? Wallahi mi yangititte be suumugo hitaande. O suumi hitaande man. Wa ruwiya anna ahada salihina kana yantaliqu ila ramda'i fayatamarragu fiha wa yaqulu li nafsi: Zuqi wa naru jahannama ashaddu harra. Ajifatun billayli battalatun binnahar. Gooto nder saalihi'en o dilla haa kaa'e gulɗe, to naange waɗi kaa'e nguli waanego, o yaha o waalo, o tallo dow kaa'e go, haa o maata nguli, sey o wi'a nafsu maako: Mettu ni, mettu a nana ni, yiite jahannama ɓuran ɗo saatugo nguli. Ɗum nyawmande jemma, nder nyalawma bo cusɗo kayum bo cembiɗɗo ba mum walaa na? Wa inna ahadahum rafa'a yawman ra'sahu ila sathin فرأى امرأة فنظر إليها فأهاج على نفسه ألا ينظر إلى السماء ما دام حيا. Gooto maɓɓe nder saalihi'en go ɓaŋti hoore mum haa dow, sey yi'i debbo haa dow suudu. O raari debbo go, sey daga yande man o hoo'i dow nafsu maako, o meetataa laarugo dow sam, haa o duumi o geeto. هكذا كان الصالحون من هذه الأمة يحاسبون أنفسهم عن تفريطها. Bana ni, laaɓɓe iggo e ummaatoore nde ɓe laatake ɓe ɗo horsita nafsuuji maɓɓe haa rammititki maaji. ويلومونها على تقصيرها, ɓe pela ɗi dow rammiɗitki maaji. يلتزمونها التقوى, ɓe lismitina ɗi kulol Allah. وينهونها عن الهوى, ɓe haɗa ɗi heedi giɗaaɗe nafsu. عملا, ngam huuruki, بقوله تعالى, konngol Allah ɓaŋiiɗo: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه, anndu on hulliiɗo darorde jawmum, daraago haa yeeso jawmum, ونهى النفس, haɗi nafsu, عن الهوى, accini giɗaaɗe mum, فإن الجنة, anndu aljanna, هي المأوى, kanka woni mooɓorde. Suratu Nazi'at. Yo, ɗatal nayaɓal haa ɗate ɗe goɗɗo tokkata haa eltira nafsu mum, ne'a nafsu mum ngu wooɗa, ngu sena. المجاهدة. Tiiɗugo. وهي, kanjum woni, أن يعلم المسلم, julɗo annda. Malla mbi'a المجاهدة, honaago. وهي, kanjum woni, أن يعلم المسلم, julɗo annda, أن أعدى أعدائه إليه هو نفسه التي بين جنبيه. Julɗo annda ɓurɗo konnaagu nder konne'en maako her maako, kanyum woni nafsu maako ngongu hakkunde baŋgeeji maako ɗiɗi, buttuli maako ɗiɗi ɗo. وأنها بطبعها ميالة إلى الشر، فرارة من الخير. Nafsu ngu be ɗabi'aaji maagu, ngu ɗuuɗa miiloraakiwu heedi sarri, ngu ɗuuɗa doggukiwu ibgo e khayru. أمارة بالسوء, ɗuuɗa umrukiwu halleende. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء. وما أبرئ نفسي, mi laɓɓinaayi nafsu am. إن النفس, anndu nafsu ɗum, لأمارة بالسوء, ɗuuɗa umrukiwu halleende. Suratu Yusuf, aya 53. تحب الدعة والخلود إلى الراحة. Nafsu ɗo yiɗi fofturu, ɗo yiɗi ferewre, ɗo yiɗi duumaago heedi fofturu. وترغب في البطالة وتنجرف مع الهوى. Nafsu ɗum ɗon doggira heedi, waato yiigo way bana muuɗum wooda, way nafsu ɗum, nder nafsu man تنجرف مع الهوى, ngu ɗo doggida be giɗaaɗe, ko ngu yiɗi ɗo ni ngu dowgo her man. تستهويها الشهوات العاجلة وإن كان فيها هتفها وشقاؤها. Ɗon suuna ngu, ngu ɗo fottina ngu suunooji jaawɗi, ko laatake waade maagu e gaftaraaku maagu woni haa maajum fuu. فإذا عرف المسلم هذا, to ni julɗo anndi ɗo, عبأ نفسه لمجاهدة نفسه. O faddan nafsu maako ngam honaago nafsu maako. فأعلن عليها الحرب وشهر ضدها السلاح. Sey o wangina haɓre dow nafsu man, o lollinana nafsu man dow balmi, be liddi nafsu man. وصمم على مكافحة رعوناتها. O faaɗina dow jotta kam yerɓuki leliiɗi nafsu man, ومناجزة شهواتها, e wuɗotirki be suunooji maagu. فإذا أحبت الراحة أتعبها. To ni nafsu go yiɗi fofturu, o torra nafsu man, jagga nafsu man, sey ngu huuwa ni, ngu foftata. وإذا رغبت في الشهوة حرمها. To nafsu go solani suuno, o harmina ngu. وإذا قصرت في طاعة أو خير عاقبها ولامها. To ni nafsu go rammiɗi heedi ɗowtanaago Allah ko kuugal khayru, o yangita nafsu man, o fela ngu. ثم ألزمها بفعل ما قصرت فيه. Hooti o lismitina nafsu go be huuwugo ko ngu rammiɗi her mum. وبقضاء ما فوتته أو تركته. Be yoɓuki ko nafsu go faatini ɗum ko bo acci ɗum. يأخذها بهذا التأديب حتى تطمئن وتطهر وتطيب. O nangira nafsu man be ne'uki ki, haa nafsu man ngu de'ita, ngu sena. وتلك غاية المجاهدة للنفس. Bolwa ɗum ɗo woni kempe honaago her nafsu. قال تعالى, Allah ɓaŋiiɗo wi: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Walladhina jahadu fina, anndu ɓen tiɗɗiniiɓe her amin, lanahdiyannahum subulana, wallahi min kanditan ɓe ɗate amin. Wa inna Allaha, anndu Allah, ma'al muhsinina, ɗon wondi be boonuɓe. Suratul Ankabuti, aya 69. Wal muslimu iz yujahidu nafsahu fi dhatillah. Julɗo wakkati o honata nafsu maako haa zaati Allah. Litatiba wa tathura wa tazkuwa wa tatma'in. Ngam nafsu man ngu sena, ngu de'ita. Wa tusbiha ahlan li karamatillahi ta'ala wa rida. Nden ngu lattita dunke heedi teddungal Allah ɓaŋgiiɗo e yerda mo. Ya'lamu anna hadha huwa darbu salihin. Sey o annda ɗo ɗum kanjum woni al'ada, ɗum ɗatal salihi'en. Wa sabilul mu'minina sadiqin, ɗum ɗatal mu'mini'en gooŋɗuɓe. Fa yaslukuhu muqtadiyan bihim. Nden o nasto ngal kanko julɗo kadi o jaktoowo ɓe. Wa yasiru ma'ahu muqtafiyan asarahum. Nden o yahda be ɗatal maɓɓe man, o heenitoranɗo bo be batteeji maɓɓe. Deydey no ɓe rewirino Allah ɗo, o laara iri maajum o rewa, ta o diida goɗɗum feere o waɗa. Fa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qama al-layla hatta tafattarat qadamahu sharifatan. Nulaaɗo Allah mo salaatu Allah e jam muuɗum tabitani, o ƴummi o naafi jemma haa kosɗe maako tedduɗe ɗiɗi uppi, ɗe soori. Wa su'ila alayhi salam fi dhalika fa qal: "Afala uhibbu an akuna abdan shakura?" Mo salaatu Allah e jam muuɗum tabitani ƴamaama her maajum, o wi: "Kadi mi yiɗaa mi laata maccuɗo ɗuuɗa yettukiijo na?" Ayyu mujahadatin akbaru min hadhihi al-mujahadati wa aymullah. Hunoraago Allah ni, useni irin honuki kiye ɓuri ki ɗo honuki? Wa Aliyun radiyallahu anhu yatahaddasu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Aliyu, Allah seniiɗo yerdo mo, o ɗon yewta haa sahaabo'en Nulaaɗo Allah, fa yaqulu, o ɗon wi'a: "Wallahi laqad ra'aytu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ma ara shay'an yushbihuhum." Wallahi mi yi'i sahaabo'en Nulaaɗo Allah, mi yi'aay huunde fuu ɗon nanda ɓe. Kanu yusbihuna sa'san ghubran sufran qad batu sujjadan wa qiyama. Kanu yusbihuna su'san. Sahaabo'en ɓe, ɓe laati ɓe ɗon weeta kam, ɓe ɗon sufitiiɓe, hoore sancaaka, collinɓe, olɗuɓe, ɓe mbaali ɓe sujidanɓe, ɓe darooɓe, ɓe mbaali julgo. Yatluna kitaballahi yatarawahuna bayna aqdamihim wa jibahihim. Ɓe mbaali ɓe ɗon janga deftere Allah, ɓe ɗo pofta hakkunde tambankooje maɓɓe e tiiɗe maɓɓe, haa ɓe sujidata ɗo, ɗon on pellel foftugo maɓɓe. Wa kanu idha dhukira Allahu madu kama yamidu shajaru fi yawmi rih. Ɓe laatake to ni Allah innaama, ɓe dimbidimbina bana no leggal dimbirta haa nyaloomaare marnde hendu. Wa hamalat aynuhum hatta tabullu siyabu. Wa hamalat, gite maɓɓe mbaaja gonɗam haa limse maɓɓe kecciɗa. Numu min be ma bo no mbayɗen kadi. Wa qala Abu Darda radiyallahu anhu: "Lawla salasun ma ahbabtu al-aysha yawman wahida." Sahaaboojo o wi, sonaa ngam kuuje tati, mi yiɗaano mi yeeɗa ko nyaloomaare woore, ndikka to mi maayino. Az-zama'u lillahi bil mahajiri, ɗomka ngam Allah heedi nyalitore. Nyaloomaare naange, mi ɗo suumi, mi ɗo maata ɗomka ɗo, mi yiɗi mi yeeɗa ngam man. Wa sujudu lahu fi jawfil layli, e sujidanaago mo haa caka jemma. Yimɓeeji ɗo mbaali ɗaani, ɗo hara, ɗo jorda ɗo, mi ɗon sujidina Allah. Wa mujalasatu aqwamin yantaquna atayibil kalami kama yuntaqa atayibus samar. Be jooɗodaago be yimɓe suftanɓe kalimaaji belɗi, bana no goɗɗo suftirta ɓendallooje, dibinooje belɗe. Noy wi'ete? Atayibu samar, bana no suftirte ɓendallooje belɗe. To kadi hiisu kadi ngi'a ɓe jooɗiditta. Wa ataba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nafsahu ala tafwiti salati asrin fi jama'a. Umar ibn al-Khattab, Allah yardo mo, o felino nafsu maako ngam fatinki julde asiri haa jama'aare. Wa tasaddaqa bi ardin min ajli dhalika tuqaddaru qimatuha bi 200,000 dirhamin. Sey o sakki leddi ngam maajum hoddirteendi qiima muuɗum be deydey dirhameeje 200,000 dirham, 200,000. Ngam o heɓaay juldugo be yimɓe julde asiri dey. وكان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما إذا فاتته صلاة في جماعة أحيا تلك الليلة بكاملها. Abdullahi ibn Umar ibn Khattabi, Allah yerdo ɓe, o laatake to julde faatori mo nder jama'aare, o yeeɗitina jemmaare man fuu fuu, o waala naafugo jemma man. وأخر يوما صلاة المغرب حتى طلع كوكبان فأعتق رقبتين. O sabbitinino julde mangariba nyalawmaare goo haa koode ɗiɗi ɗelliti, sababu man o rimɗini jeyaaɓe ɗiɗo. وكان علي رضي الله عنه يقول، Aliyu, Allah yerdo mo, o laatake o ɗon wi'a: رحم الله أقواما يحسبهم الناس مرضى وما هم بمرضى. Allah hinnu yimɓe, Allah ɗon yikka ɓe ɓe nyawɓe, alhaali bo naa ɓe nyawɓe. وذلك من آثار مجاهدة النفس. Bolwa ɗum ɗo ngam uggo e batte, waato honaago nafsu. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول، Nulaaɗo mo salaatu Allah e jam muuɗum tabitani ɗon wi'a: خير الناس من طال عمره وحسن عمله. Ɓurɗo nder yimɓe kam mo ngurdam muuɗum juuti, kuugal muuɗum wooɗi. Hakkilen ma, toren Allah, tiinen kuuɗe men mbooɗa. وكان أويس القرني رحمه الله تعالى يقول. Uwaisul Qaraniyu ɗum tabi'inkeejo. Allah hinno mo, o laatake o ɗon wi'a: هذه ليلة الركوع، فيحيي الليل كله في ركعة. O wi'a nde ɗo ka jemma ruku'eere on, o yeeɗitina jemmaare fuu haa darnde woore. وإذا كانت الليلة الآتية قال: هذه ليلة السجود، فيحيي الليل كله في سجدة. To laatake jemmaare warande, o wi'a ɗo bo jemmaare sujideere, o yeeɗitina jemmaare fuu haa sujideere. Min be ma en meeɗi minti 5 ma en ɗon sujidi, en ɓaŋgtay na kam. وقال ثابت البناني رحمه الله: أدركت رجالا كان أحدهم يصلي فيعجز أن يأتي فراشه إلا حبوا. Sabitul Bunani o wi mi hewti worɓe, gooto maɓɓe juula jemma, haa warta o umma o yaha haa be'ite maako fuu o waawataa, sey o lada ladi ladi. وكان أحدهم يقوم حتى تتورم قدماه من طول القيام. Gooto maɓɓe laatake ɗon umma dara naafa jemma haa kosɗe maako uppa ngam juutugo darnde, haa kosɗe soora. ويبلغ من الاجتهاد في العبادة مبلغا ما لو قيل له القيامة غدا ما وجد مزيدا. O ɗon hewta iwgo e tiiɗal haa dewal hewtorde, haa wondo to wi'aama mo janngo darngal fuu, o heɓataa no o ɓesdira deydey ko o rewi ɗo. وكان إذا جاء الشتاء يقوم في السطح ليضربه الهواء البارد فلا ينام. O laatake to ni dabbunde waɗi, yaake jaangol waɗata go, sey o waƴƴa haa dow suudu, o dara o ɗon juula, ngam henndu feewndu ɗon fiya mo taata o ɗaano. وإذا جاء الصيف قام تحت السقف ليمنعه الحر من النوم. To ni ceeɗu waɗi yaake gulɗum bo, ɗo bo o nasta nder suudu, ngam daliila nguli fiya mo, haɗa mo taata o ɗaano. وكان بعضهم يموت وهو ساجد. Yoga maɓɓe laatake ɗon maaya alhaali mum sujidiiɗo. وقالت امرأة مسروق رحمه الله تعالى. Debbo Masruqu, Allah hinno Masruqu, debbo maako wi'i: كان مسروق لا يوجد إلا وساقاه منتفختان من طول القيام. Masruqu tawataake koye na korle maako ɗiɗi fuu ɗon uppi, korle maako ɗiɗi fuu ɗon soori ngam juutugo darnde. ووالله إن كنت لأجلس خلفه وهو قائم يصلي فأبكي رحمة الله. O wi Allah kunoriimi, mi ɗon jooɗa ɓaawo Masruqu, Masruqu ɗon juula jemma, mi ɗon woya ngam daliila yurminki mo. وكان منهم من إذا بلغ 40 من عمره طوى فراشه فلا ينام عليه قط. Laatake nder maɓɓe, goɗɗo feere ɗon to hewti duuɓi 40 haa ngurdam muuɗum, sey tagga be'itte muuɗum kam ɓaaro. O meetataa waalaago dow maaje sam, waala naafaago. Duuɓi 40 dey, to waɗi duuɓi 40, yaake may on a ɗon sooda be'itte ɓurduɗe wooɗgo ɗo. ويروى أن امرأة صالحة من صالحي السلف. Fillaama woodi debbo saalihiijo, iwgo e saalihi'en ɓadiiɓe. يقال لها, ɗon wi'e debbo man Ujra, مكفوفة البصر. Debbo man nanta giteejo, bumɗo. كانت إذا جاء السحر, o laatake to wakkati baɓɓol waɗi, نادت بصوت لها محزون, o ƴewna be sawto maako cuniingo: إليك غدا العابدون دجى الليالي يستبقون إلى رحمتك وفضل مغفرتك. فبك يا إلهي أسألك لا بغيرك، أن تجعلني في أول زمرة السابقين، وأن ترفعني لديك في عليين، في درجة المقربين، وأن تلحقني بعبادك الصالحين، فأنت أرحم الراحمين وأعظم العظماء وأكرم الكرماء يا كريم. ثم تخر ساجدة ولا تزال تدعو وتبكي إلى الفجر. To baɓɓol waɗi, ndaa debbo ɗo ko o wi'ata. Anndini mawɗon no naafano on haa to yaake baɓɓol yotti, sey o wi'a: "Ilayka, mi lismini ma, qat'a al-abidina, taƴoowo dewooɓe. Dujal layli yastabiqun, nyiɓe jemma ɓe ɗon daɗootira, ila rahmatika, faa hinnaye ma, wa fadli magfiratika, e ɓural yaafuye ma. Fa bika ya ilahi, be ma ya deweteeɗo am, as'aluka, miɗo torde, la bi gayrika, na be tana ma. An taj'alani, no mbaɗa yam, fi awwali zumrati sabiqin, haa aran jama'aare artuɓe. Wa an tarfa'ani ladayka fi illiyin, no a ɓaŋtanmi heedi ma, heedi ɓaŋiiɓe. Fi darajatil muqarrabina, mbaɗa yam nder daraja ɓaddinaaɓe. Wa an tulhiqani bi ibadika salihina, no a hewtinam be jeyaaɓe ma laaɓɓe. Fa anta arhamur rahimin, an woni ɓuri hinnugo hinnotooɓe, wa a'zamul uzama, ɓuri mawnugo mawɓe, wa akramul kurama, an ɓuri teddugo tedduɓe, ya karimu, ya tedduɗo." Summa takhirru sajidatan, hooti o suuya o sujidanɗo, wala tazalu, o seedata, tad'u, o ɗon do'o, wa tabki, o ɗon woya, ilal fajri, fa fajiri. Nas'alullah salamata wal afiya. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna ma'ahum bimannika wa karamika ya akramal akramin.